Le petit bonhomme Arlequin. Il était une fois le petit bonhomme Arlequin. Il habitait au pays magique des fées et des elfes et était le gardien du bonheur. Il veillait tous les jours à ce que tous les habitants de ce merveilleux pays chantent, dansent, jouent, s'amusent et rient. Grâce à son habit multicolore, à ses fossettes rigolotes et à son joli sourire, tout le monde au pays des fées et des elfes était heureux. Arlequin vivait ainsi depuis toujours et apportait de l'amour à tous ceux qui l'approchaient. Mais un matin, il se réveilla et se sentit tout flagada, et même un peu tristounet. « Mais que se passe-t-il » se dit-il. « Qu'est-ce qu'il m'arrive ?» Il décida d'interroger le miroir magique que lui avait offert Papy Elfe il y a très très longtemps. Papy Elfe, le plus vieux et le plus sage du pays merveilleux, lui avait dit un jour « Si tu as besoin de moi, frotte le miroir magique. Où que je sois, je saurai que tu m'appelles et je viendrai t'aider. » Avant de frotter le miroir magique, Arlequin vit son reflet. Et là, catastrophe. Toutes les lumineuses couleurs de son costume s'étaient envolées. Mais où est le rose, le blanc, le vert, le rouge, le jaune, l'orange, le violet, le bleu et le noir? À la place, son habit était devenu tout gris. De grosses larmes coulèrent sur les joues d'Arlequin, tellement grosses que son petit doudou Zouzou en fut tout inondé. Tout étonné, il crut d'abord qu'il pleuvait dans sa petite maison, mais s'aperçut très vite que les larmes venaient de ses jolis yeux, habituellement si rieurs. Il frotta tout de suite son miroir magique et demanda « Papy Elfe, s'il te plaît, aide-moi, que m'arrive-t-il » ?« Bonjour, petit bonhomme Arlequin. Dis donc, tu n'as pas bonne mine, tu as perdu toutes tes couleurs. »« Oui, Papy Elfe, je me sens si raplapla. Mais toi qui es si sage, peux-tu m'expliquer ce qui s'est passé et comment je peux les retrouver ?»« Attends une petite minute, voyons voir. » Papy Elfe se mit à caresser sa longue barbe violette, les yeux fermés. « C'est long, pensa le petit bonhomme Arlequin. « Je t'entends, petit bonhomme Arlequin. N'oublie pas que je capte les pensées de tous les habitants du pays magique. » Arlequin soupira et dodelina de la tête. Il avait perdu en plus son sens de l'humour. La situation est ennuyeuse en effet. La vilaine sorcière du pays d'à côté t'a volé toutes tes couleurs, petit bonhomme Arlequin. Mais pourquoi? Je ne lui ai rien fait. Bien sûr, petit bonhomme, mais elle est très jalouse et malheureuse parce qu'elle ne reçoit pas d'amour. Alors elle t'a jeté un sort et a volé toutes tes couleurs pour se venger. C'est pas juste, dit le petit bonhomme Arlequin. En effet, et le pays des fées et des elfes est désormais tout triste. Regarde, il ne joue plus, ne s'amuse plus, ne rit plus depuis que tu as perdu tes couleurs. Le petit Arlequin, qui faisait grise mine, regarda dans le miroir et vit combien tout était terne. « Écoute, Arlequin, il faut que tu descendes en bas au pays des animaux, des fleurs, des fruits, et des pierres et des hommes. Tu vas pouvoir récupérer tes couleurs et sauver le pays des fées et des elfes. » « Mais comment ? » ?»« Je t'aiderai sur place, mais il faut que tu cherches tout seul. Tu trouveras, j'en suis sûre. Aie confiance en toi. Prends cette valise. Elle contient tout ce dont tu as besoin pour ton aventure. Mais, petit Arlequin, surtout prends garde. La vilaine sorcière essaiera sûrement de t'empêcher de récupérer tes couleurs. Papy Elfe sortit du miroir magique une baguette toute dorée et dit « Abracadabra, petit bonhomme Arlequin, rejoins le pays des animaux, des fleurs, des fruits, des pierres et des hommes. » Et le petit Arlequin atterrit au pays d'en bas, mais sur les fesses, ce qui lui fit un peu mal. Et il vit la mer et un aileron. « Oups, un requin, se dit-il. »« Un requin ? Mais non, voyons, je suis un dauphin. »« Oh, mille excuses. Bonjour, dauphin, je m'appelle Arlequin. »« Bonjour, Arlequin, si tu savais comme je m'ennuie. »
J'adore jouer et tous mes amis sont partis sur l'île d'à côté. » Arlequin réfléchit et regarda dans sa valise. Il y trouva un gros ballon. « Tiens, petit dauphin, peut-être que tu peux t'amuser avec ça. »« Oh, merci, Arlequin, fantastique, c'est exactement ce dont j'avais besoin. Comment te remercier ? Eh bien, peux-tu me donner un peu de ta couleur bleue ? J'en ai besoin pour retourner dans mon pays lointain. »« Bien sûr !» Et le dauphin lança une petite giclée de bleu sur le costume du petit Arlequin. « Merci beaucoup, dauphin, amuse-toi bien !» Et Arlequin vit le dauphin s'éloigner avec le ballon et le faire virevolter sur sa nageoire. « Quel beau spectacle !» se dit Arlequin, mais bon, c'est pas tout, j'ai encore du travail, moi. Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas ? On ne peut pas prévenir Arlequin. Faisons-lui confiance. Il continua son chemin et marcha dans la campagne. Il aperçut alors un petit poussin. « Bonjour, petit poussin, je me présente, moi c'est Arlequin. Toi tu es tout mignon avec tes jolies plumes qui dansent dans le vent. »« Bonjour, Arlequin. Merci de ton compliment, mais tu sais, j'ai très faim. Ma maman poule n'est pas là, elle est partie pondre et j'ai mon estomac qui gargouille. »« Attends une minute, petit poussin. » Arlequin sortit sa valise et trouva à l'intérieur des petites graines. Il les posa au pied des pattes du petit poussin. « C'est bon, merci Arlequin. Maintenant je peux attendre tranquillement le retour de ma maman. Je te remercie du fond de mon gosier, mais je n'ai rien à t'offrir en retour. »« Si, petit poussin, j'aimerais avoir un peu de ta couleur jaune pour décorer mon costume. » Ni une ni deux, le petit poussin prit une des plumes de son joli duvet et souffla la couleur jaune qui atterrit tout en douceur sur le costume d'Arlequin. « Merci, mon jeune ami. Bon voyage, Arlequin. » Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas ? On ne peut pas prévenir Arlequin. Faisons-lui confiance. Petit bonhomme Arlequin marchait maintenant depuis des jours et avait parcouru des milliers de kilomètres. Le paysage était devenu tout blanc. Tout à coup, il aperçut un ours sur la banquise. « Bonjour, monsieur ours, mon nom c'est Arlequin. Dites donc, il fait froid chez vous. » « Ne m'en parlez pas, Arlequin, je grelotte et je grelotte toute la journée, gla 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 gla. »« Comme je vous comprends, monsieur ours, laissez-moi réfléchir. » Et Arlequin farfouilla dans sa valise magique et en sortit une gigantesque couverture en poil de troll. L'ours s'emmitoufla dedans. « Comme il fait bon maintenant ! C'est merveilleux ! Merci, Arlequin, je peux te rendre un service ? » « Oui, monsieur ours, pouvez-vous me donner un peu de blanc ? C'est une très jolie couleur et mon habit semble bien triste sans elle. » Naturellement, Arlequin, et monsieur ours déposa de sa grosse patte poilue le blanc sur l'habit d'Arlequin. « Merci pour votre aide, monsieur ours. »« Merci à toi, Arlequin, bonne route. » Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas ? On ne peut pas prévenir Arlequin. Faisons-lui confiance. Le petit Arlequin était très fatigué. Il avait beaucoup grimpé, sautillé, couru, sauté, bondi. Alors il s'allongea près d'un vieux chêne et se mit à regarder le ciel. Une étoile filante passa juste au-dessus de sa tête et petit bonhomme Arlequin fit un vœu, celui de récupérer toutes ces jolies couleurs et de rentrer très vite au pays des fées et des elfes pour que tous les habitants soient à nouveau heureux. Il s'endormit très profondément et se mit à rêver de son petit doudou Zouzou qui était resté l'attendre dans sa maisonnette en bulle de savon. À son réveil, il reprit ses affaires et marcha encore. Il rencontra au bord d'un étang une grosse grenouille qui lui cria « Je chante, mais je chante pour rien, j'ai perdu ma muse, mon inspiratrice, mamie. »« J'ai peut-être quelque chose pour toi, grenouille. » Et il sortit un « Oh ! Merci, jeune homme, un nénuphar. Tu ne pouvais pas me faire plus plaisir. Mon nénuphar, ma jolie fleur, mon amour, ma tendre, ma douce, ma belle. Merci, merci, merci. Je te dois une fière chandelle. Dis-moi ce que tu veux, je te le donnerai. Eh bien, peux-tu me donner un peu de verre ? » Du verre, si peu de chose pour te faire plaisir. Ton désir est exaucé. Et la grenouille sortit sa grande langue verte et catapulta une petite boule de verre sur le costume d'Arlequin.
Ils ont l'air d'être amoureux, pensa songeur, le petit bonhomme Arlequin. Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas? On ne peut pas prévenir Arlequin. Faisons-lui confiance. Arlequin avait mal aux jambes, mais il fallait être courageux et ne pas perdre de temps. Il arriva enfin près d'une eau salée où le soleil reflétait de magnifiques couleurs. « Quel beau paysage !» se dit-il admiratif. Il entendit alors une voix sourde derrière lui qui maugréait. « Saperlipopette, mais où êtes-vous, mécréante ?»« Oh, un flamant rose !» dit le petit bonhomme Arlequin. « Coucou, bel oiseau, que cherches-tu ?»« Des crevettes, pardi, mais tu me déranges, laisse-moi me concentrer. » Le petit bonhomme Arlequin se dit que cette dame oiseau avait l'air de fort mauvais poil, mais il ouvrit quand même sa valise. « Tenez, madame Flamant Rose, j'ai peut-être la solution à votre problème. »« Des crevettes !»« Des crevettes ?» se reprit-elle, trop enthousiaste à son goût. « Oui, effectivement, ça peut m'intéresser. » Et madame Flamant Rose arracha des mains d'Arlequin le kilo de crevettes avec son long bec pointu. « Tu ne vas pas rester à me regarder comme ça. Qu'attends-tu pour partir ?» Arlequin dit timidement. « Pourriez-vous, très chère madame Flamant Rose, me donner un peu de votre couleur rose? Votre plumage est si beau que j'aimerais en conserver le souvenir. »« Tiens !» Et madame Flamant Rose cracha sur le costume du petit bonhomme Arlequin une petite bille de rose. « Merci, très chère madame Flamant Rose. File, petit, et ne te retourne point. » Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas? On ne peut pas prévenir Arlequin, mais faisons-lui confiance. Il était temps de faire une pause. Le petit bonhomme Arlequin s'assit sur un petit banc. Il entendit sangloter. « Qui est là ?»« Moi » fit une toute petite voix. Il vit une petite fille en robe violette assise près d'un joli parterre de fleurs. « Pourquoi pleures-tu, petite fille ?»« J'ai du chagrin, car mon petit chien est mort et il me manque. »« Tu sais, petite fille, si tu penses à ton petit chien sans pleurer, si tu te rappelles tous les jolis souvenirs et les bons moments passés en sa compagnie, et si tu lui envoies de l'amour dès que ton cœur rit, il existera pour toujours. » La petite fille se mit à sourire. « Merci, tu m'as fait beaucoup de bien. Je voudrais te remercier et t'offrir un cadeau, mais je n'ai pas d'idée. »« Un peu de la couleur violette de ta jolie robe. Ça m'aiderait beaucoup, tu sais, à retourner là-haut chez moi. »« Au fait, petite fille, si un jour tu te sens triste, ferme les yeux et prononce à haute voix mon prénom. Je m'appelle Arlequin. Tu sentiras alors une douce caresse sur tes cheveux. Ce sera moi qui te ferai coucou de là où j'habite. N'oublie pas, Arlequin. » La petite fille regarda intensément Arlequin et lui fit un large sourire qui illumina tout son visage. Puis elle s'approcha et lui envoya un baiser tout violet sur son costume. Arlequin se retourna et lui fit un petit signe de la main. « Au revoir, petite fille. »« Tiens, vois-tu la vilaine sorcière? Mais que manigance-t-elle, la coquine? Approchons-nous tout doucement. Chut, il ne faut pas qu'elle nous repère. Voyons voir. » La vilaine sorcière sort son vieux grimoire tout usé et prépare sa potion magique. Une pincée de bave de crapaud, une aile de chauve-souris, une dent de requin-marteau mélangée à du caca de putois. Elle a l'air de réfléchir, elle se gratte son horrible verrue verte. Berk, approche-toi un tout petit peu plus près. Surtout ne fais pas de bruit. Écoutons-la. Je me demande ce que je pourrais rajouter. Un poil de menton ferait bien l'affaire. Oh, petit bonhomme Arlequin, si tu crois que tu vas m'échapper. Mais que fait-elle? Elle ferme son grimoire et on dirait bien qu'elle s'allonge, ou plutôt qu'elle se laisse tomber de tout son poids. Plomp! Oh, mais regarde, elle s'endort. Mais elle ronfle, la vilaine. Mais de quoi peut donc rêver une sorcière?
Arlequin, lui, continuait courageusement son chemin. Il n'avait pas mangé depuis très longtemps. Il s'arrêta près d'un magnifique abricotier. Oh, que cet abricot a l'air bon et juteux à souhait! Il s'apprêtait à croquer dedans, à pleines dents, mais il entendit une voix très aiguë dire « S'il te plaît, ne me mange pas, ne me mange pas !»« Oui, mais j'ai très faim, petit abricot, et il faut que je reprenne des forces avant de rentrer dans mon pays. » « Laisse-moi la vie sauve. En plus, regarde, je ne suis pas tout à fait mûre. Tu risques une indigestion. » « Très bien, tu as raison, je peux attendre. Mais puis-je te demander une faveur? Dis toujours. Peux-tu me donner un peu de ta couleur orange? C'est dans mes cordes. Approche-toi de moi tout près et aspire, mais sans croquer surtout. » Et sploum! La couleur orange se colla directement sur le vêtement du petit bonhomme Arlequin. « Merci, abricot !» En guise de salut, l'abricot se balança joyeusement sur sa feuille. Arlequin traversait maintenant des plaines et des collines. Après s'être rafraîchi dans un petit ruisseau, il décida d'escalader la gigantesque montagne en face de lui. En descendant, il trébucha sur un gros rocher. Aïe! Flûte alors! À moitié assommé, son regard fut immédiatement attiré par un très joli caillou rouge. « Oh! Un rubis! Bonjour, Rubis, tu sembles bien pensif. » « Tu ne dis rien? »« Pourquoi ne me réponds-tu pas? T'es pas bavard, toi. »« Tu es sourd? »« Dis donc, tu es mal poli comme petit Rubis. »« Je suis un minéral. »« C'est quoi un minéral? »« Chut! Tu parles trop. Ferme les yeux et écoute. » Après quelques instants, le petit bonhomme Arlequin se tut et écouta. Il entendit bien le chant des oiseaux, le bruit du clapotis de la rivière, le murmure des arbres, mais à part ça, rien. Ou plutôt, si, quelque chose qu'il n'avait jamais entendu. Qu'est-ce que c'est? Mais oui, c'est le silence. C'est ça, tu as compris, dit le Rubis d'un léger souffle. Tu lis dans mes pensées? On peut dire ça, comme ça. Je ne veux pas briser le silence trop longtemps, alors je m'en vais, dit Arlequin. Attends, Arlequin, tu étais venu me demander quelque chose. Oui, comment le sais-tu? Et comment connais-tu mon prénom? Parce que j'écoute attentivement ton cœur qui chuchote et pas ta voix qui tonne. Et tout à coup, comme par magie et silencieusement, la couleur rubis se posa délicatement sur le costume du petit bonhomme Arlequin. Alors Arlequin se passa cette fois-ci de mots et dit adieu avec son cœur au petit Rubis. Quelle drôle de pierre! Arlequin se dit qu'il venait de faire là une rencontre bien précieuse, et ça vaut de l'or. En retour, le Rubis scintilla de 1000 feux. Vois-tu la vilaine sorcière cachée là-bas? On ne peut pas prévenir Arlequin. Faisons-lui confiance. Arlequin énuméra les couleurs sur son habit. Bleu, jaune, blanc, vert, rose, violet, orange et rouge. Très bien, mais il m'en manque une. Je n'arrive plus à me souvenir de laquelle. Tout à coup, la vilaine sorcière sortit des buissons en criant « Oh, Arlequin, tu ne crois pas t'en tirer ainsi ?» et elle lui fit avaler de force sa potion magique. Arlequin ne pouvait plus bouger. Il s'était transformé en statue. Et elle lui vola toutes ses couleurs une à une. « Mais pourquoi ?» cria le petit Arlequin désespéré. « Tiens, tu peux encore parler, j'aurais dû rajouter une queue d'hippocampe dans ma potion, » pensa rageusement la sorcière. À ce moment-là, un magnifique arc-en-ciel apparut, comme Arlequin n'en avait jamais vu, même au pays des fées et des elfes. À l'intérieur, il crut une seconde apercevoir Papy Elfe qui lui souriait. Alors le petit bonhomme Arlequin eut une idée. « Petite sorcière, ouvre ma valise, il y a quelque chose que je voudrais t'offrir. »« Tu essaies de m'avoir, je suis sûre que tu prépares un mauvais coup. » Mais la vilaine sorcière était aussi très curieuse. Elle ouvrit donc la valise et trouva des milliers de petits cœurs. Elle en fut tout étonnée. « C'est pour toi. Je t'offre mon cœur et mon amitié, petite sorcière. »
À ces mots, la grimace de la vilaine sorcière se métamorphosa en un somptueux sourire. « Merci, petit arlequin. Je suis très touchée. Personne ne m'avait jamais dit ça auparavant. Je te rends toutes tes couleurs et je t'offre en prime la couleur qui te manque. C'est laquelle? Je ne m'en souviens plus. Le noir, petit arlequin. » Elle prit sa baguette magique et lui envoya des particules de noir sur son costume. Et comme par magie, toutes les autres couleurs réapparurent sur le petit bonhomme arlequin. La petite sorcière se transforma alors en une sublime fée. Arlequin retrouva sa petite faussette rigolote. Et tous deux repartirent main dans la main au pays des fées et des elfes, pour le plus grand bonheur de tous les habitants de ce pays magique, et surtout du petit Doudou Zouzou.